Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along 1998 asarpimar atum aphan tangka cheque kerong. Tomon kethe pen kesung kepho atum aphan MAC Richard Tokbi pen kerap kapajirdam. EM barim Roton Ingti pen Dolamara along tomon kethe pen hem rit kanohokdun atum aphan kerap kapajirdam. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Thari Sarnongkla Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Assam Microfinance Bank along loan ke-en pen prank kitu thekthe asarpimar atum aphan Assam HAD Minister Jugen Mohan arideng pen cheque ronpon. Diphu Govt Boys School pathu aklam along Assam Sorkar Finance Department pen Karbi Anglong District Administration atum chepatirpiponsi Karbi Anglong along Assam Microfinance arlo kedo a-bank along loan ke-en pen kachitu thekthe asarpimar atum aphan kedamtang apor Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma alam chakatengsi ningkan isi angbong kedo-an asarpimar atum microfinance a-bank along loan ke-en pen kachitu thekthe atum aphan pejokponsi cheque ronponlo. Kedo-an microfinance a-bank along loan kedo atum kadokave 98,980 arat atum aphan pini HAD Minister Jogen Mohan, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum arideng pensi bangso cheque ronponlo. Bangso amei along alohi aman pen HAD Minister Jogen Mohan, CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung, Deputy Speaker Ritesh Enghi, Bhapangjang alohi aman pen MLA atum Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang lapen EM, MAC lapen Karbi Anglong Deputy Commissioner Dibakar Nath lapen Karbi Anglong SP Pushpa Raj Singh atum ta chetongdunsi bangso ajaimek mesen pen pechunpon. গতানুগতিক কাৰ্যক্ৰম ইতিমধ্যে চলি আছে। আমাৰ ইতিমধ্যে এছেম্বলি বাজেট চলি আছে। আজি বন্ধৰ দিনত আমি অসম চৰকাৰৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ এখন ঘোষিত আৰু তেওঁ এখন জনপ্ৰিয় আঁচনি, মাইক্ৰ' ফাইনেন্সৰ এই যি লোন, ঋণ ৰেহাই আঁচনি মহিলাসকলক তেখেতে নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল আৰু সেই প্ৰতিশ্ৰুতি আখৰে আখৰে পালন কৰি থকা হৈছে। ইতিমধ্যে আঠখন জিলাত এইটো কাৰ্যক্ৰম হৈছে আৰু আজি আমি মুখ্যমন্ত্ৰী যিহেতু আজি তেখেতে এটা বিশেষ কাৰণত যাবলগীয়া হ'ল, আমি আহি আমাৰ CEM আছে ইয়াতে, তিনিজন বিধায়ক, CEM, EM সকলো উপস্থিতিত আমি আজি প্ৰায় 8,908 গৰাকী মহিলাক আমি প্ৰথম কিস্তিৰ আমি তেওঁলোকক ঋণ ৰেহাই আঁচনিৰ আমি তেওঁলোকৰ চেক বিতৰণ কাৰ্যসূচীত আমি এইটো তেওঁলোকৰ যি সমস্যা, ক'ভিডৰ সংক্ৰান্তত হওক বা অন্যান্য সংক্ৰান্তত তেখেতসকলে যিটো সমস্যাত ভুগিছিল, মহিলা আইসকল জানো ঘৰখনত তেখেতসকলে পইচা ঘূৰাই দিবৰ কাৰণে এই স্মল এই বেংকসমূহে বহুত হাৰাশাস্তি কৰিছিলে। আমাৰ কথা এইটো চৰকাৰৰ দৃষ্টিগোচৰ হৈছে, আলোচনা কৰি আমি তেওঁলোকৰ সুতে মূলে হয়তো এনেধৰণে ঘূৰাই দিয়াৰ এইটো চৰকাৰে সিদ্ধান্ত ল'লে। তাৰ কাৰণে ইতিমধ্যে 1,200 কোটি টকা ইতিমধ্যে অসম চৰকাৰে দিয়া হ'ল। আৰু এইবাৰ বাজেটতো আমি 2,500 কোটি টকা আমি ধৰিছোঁ। আমি অহা বছৰৰ ভিতৰত first, second phase, third আৰু তিনিটা ফেজত আমাৰ এইটো ৰেহাই দিয়া হ'ব। গতিকে আমি ফাৰ্ষ্ট ফেজৰ প্ৰায় শেষ হ'ব অৱস্থা আহি পৰিছে। গতিকে এইটো আমাৰ গতানুগতিক কাৰ্যসূচী, ইয়াতে ইলেকশ্যন এইটো বেলেগ কথা, এইটো তেওঁলোকৰ সময়ত এইবিলাক আহিব। কিন্তু আমাৰ কথা হ'ল মহিলাসকলক সবলীকৰণ হ'ব লাগে, মহিলাসকল অভাৱমুক্ত হ'ব লাগে, তেওঁলোকৰ পৰিয়ালটো চলিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ নিজৰ যিখিনি ইনকম সেইটো থাকিব লাগে, তেওঁলোকৰ উদগনি আৰু সকাহ দিবৰ কাৰণে আমি চৰকাৰে এইটো প্ৰচেষ্টা লৈছে। মই ভাবোঁ ইয়াৰ জৰিয়তে মহিলাসকল যথেষ্ট উপকৃত হ'ব আৰু ভৱিষ্যতৰ দিনে তেখেতসকলে সৰু সৰু উদ্যোগ কৰিবলৈ আগবাঢ়ি যাব। আমাৰ মহিলা সবলীকৰণ হ'ব লাগিব। মহিলাসকল যিহেতু আধা সংখ্যক আমাৰ মহিলাই আছে ৰাজ্যখনত, গতিকে তেখেতসকল শক্তিশালী হ'ব লাগিব, শাৰীৰিক আৰু মানসিক উৎকৰ্ষ সাধন হ'ব লাগিব আৰু তেওঁলোকে শিক্ষিত হ'ব লাগিব। এই তিনিটা দিশত চৰকাৰে অধিক গুৰুত্ব দিছে, যি কাৰণে ৰাজ্যখন, সমাজ আৰু দেশ জাতিৰ কাৰণে তেখেতসকলে আগবাঢ়ি ওলাব পাৰিব। চ' মই নিজে এইটো তদন্ত কৰিম, মই HAD minister হিচাপে মই নিজে এইটো, মই নিজে পৰিদৰ্শন কৰিম আৰু মই মুখ্যমন্ত্ৰীৰ ওচৰত এই কথাখিনি প্ৰতিবেদন দাখিল কৰিম। তিনিজনকৈ মই খবৰ পাইছোঁ, গতিকে এইটো অতি দুৰ্ভাগ্যজনক। গতিকে লৈ এই ঘটনাৰ তদন্ত হ'ব আৰু আমি গোটেই বস্তুটো আমি CEMৰ লগতো মই কথা পাতি আমি পৰৱৰ্তী কি ব্যৱস্থা ল'ব লাগে আমি ল'ব লাগিব। যিহেতু পৰিষদৰ নিৰ্বাচন এইটো আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় বজাৰৰ লগত এইবিলাক থাকে, গেছৰ হওক বা আমাৰ পেট্ৰল ডিজেলৰ, এইবিলাক অসম চৰকাৰৰ যিটো থাকে, আমি অসম চৰকাৰৰ পৰা যোৱাবাৰ কমাই দিয়া হৈছে যিটো টেক্সটো অসম চৰকাৰৰ যিটো ল'ব লাগে, কিন্তু এইবিলাক আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় বজাৰত যেতিয়া দাম বাঢ়ি যায়, এইটো ৰাজ্য চৰকাৰে ৰাখিব নোৱাৰে। গতিকে এই কথাটো নিশ্চয় আপোনালোকে জানে। ছাৰ, পৰিষদৰ নিৰ্বাচন যি নেকি কথা ক'ব, তেওঁলোকে ক'তো জিকিব পৰা নাই। পৌৰসভাত দেখিলে তেওঁলোকে যিখন জিকিছিলে তাতো তেওঁলোকে গঠন কৰিব অৱস্থাত নাই। গতিকে তেওঁলোকে এতিয়া আৰু যি টি কথা ক'ব আৰু তেওঁলোকে আপোনালোকৰ শক্তি আছে। এতিয়া আপোনালোকে চাওক যে কাৰ্বি আংলঙত টিম কাৰ্বি আংলং আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ লগত, পাৰ্টিৰ লগত ৰাইজ আছেনে নাই আপোনালোকে দেখিছে যে তাৰ কাৰ্বি আংলঙত টাউন কমিটি, যিমানখিনি টাউন কমিটি আছে, এটা ৱাৰ্ডো যে কংগ্ৰেছৰ এটা ৱাৰ্ডো নাই। আপোনালোকে চাওক, কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি কোঅপাৰেটিভ লেম্পছ আছে, এটা লেম্পছত তেওঁলোকৰ সাধাৰণ সদস্যও নাই তেওঁলোকে। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিৰ, 26টা সমষ্টিৰ বিজেপি দখলত আছে। কাৰ্বি আংলঙৰ চাৰিটা বিধানসভা সমষ্টিত আছে, চাৰিটা বিধান সমষ্টিতো আমাৰ বিজেপি দখল আছে। সাংসদ এটা আছে, চিট আছে, সাংসদতো আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ আমাৰ বিজেপি আছে। আপোনালোকে তেখেতসকলক ক'লে কি হ'ব? কোনোবা সদস্য থাকিব লাগিছে তেওঁলোকৰ। আৰু তেওঁলোকৰ কংগ্ৰেছবিলাকে কিমান পাইছে জৱাহৰলাল বিধানসভা নিৰ্বাচনত আপোনালোকে জানে, সেইটো চাই ল'ব আপোনালোকে। আজি এটা বছৰো হোৱা নাই অসমত বিধানসভা নিৰ্বাচন আছে, যে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা তেওঁলোকে কিমান ভোট পাইছে, কংগ্ৰেছে কিমান ভোট পাইছে। আজি চাৰিটা বিধানসভা সমষ্টিত একগোট হৈ, অপজিশ্যন একগোট হ'লেও আমাৰ বিধায়কৰ লগত তেওঁলোকৰ তুলনা কৰিব নোৱাৰে। হৈছে। Kedamtang There niphai 26 arni tomon arve kethe ajok Duarbagori constituency arlo Dadhora Kakojan malom hem rit kanghokdun atum along an MAC Richard Tokbi pen kesung kephovek ahemtun atum aphan kerap kapajirdam abirta pherangke Rangsina Bey pen KAT News asai along birta nangpale. Kesung kepho ahemtun atum along tongsekot pen MAC Richard Tokbi paledamsi amethang akhei adat pen kerap pajir tekanglo. Lasonsi sorkar pen kerap kelongji aphan hem rit kanghokdun atum ahemtun atum aphan amen enponsi State Disaster Relief Fund atum along prapjin pen amen palesi kerap kelongvekji aphan lamthe chak tekang. Nangchihumrilo, lasi alangliphan sitame akero pilo, lason nangkachihumri thek apot, neli ahin pen sitame choro parpiklo. Tadi mathalo. Cherap chetodunji aphan nangli ning mathalo ma? Cherap chetodunji aphan mane neli ning arlo pen ke mathalo. Kopilo nangke cherap chetodunji? Mane la non kevangji MAC kelekji aphan sitame neli ahin pen sitame chedondunlo. Kalang. Nohok dolo. Ton 39. Lapen laso angbong pen fully damage abangke. Ha? Nine. Nine houses abangke fully damage lo. Lason thakthak ako Kakojan area ta do. Partly damage apart abang son Kakojan along tame dong 35. Lason do. Sitame laso cyclone abangke je theklonglo lake non apor ke tomon kadokave apor nanglero lapen aphrang tame lason neli MAC manme aphrang tame lason cyclone do, halaso ke Malasi area angbong penang an ahem kanghok do, halake don 27 ahem kanghok do, halake 2016 9 March, oh, 9 January. Halaso abang non abang ako March 25 arni. Halaso ta Honibar arni, pini ta Honibar arni. Lason apor ahutsi ako tomon arni pen penang pen. Halaso tame akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan akero roji, halaso tame alangli CEM. Amatsi penang an kerapdun tin bendel hini chenglok pen adon tin blanket, jiring, lapen chenglok sang, kadokave ration po tame halaso tang pidun lapen rapdun. Lasi Doctor Tuliram Ronghang aphan akero pilo, pini tame ako alangliphan akero piji. Alangli pen neli chingki chethan pensi pini actually ke Diphu along microfinance aphan aputhak meeting do, pini minister atum kevanji sitame alangli pen neliphan nangpingthatlo, nangli homosti abang chedam na, chelangdamtha, chedam laso alam pen atengsi neli ta vanglo, lapen neli homosti along ne nangchihumrilo. Itum abang nang bang thanbompo, sitame non nangtheklonglo. Itum KSA General Secretary ta do, arnisi ke go back pusi neliphan nangpulo. Richard Tokbi ke murdabad pu tahailo. Seta pini cyclone keduk kesung apor nangkele ahut ke komat alongsi vang nanglo. Government atum alongsi vanglo. Pini itum banghini vang rapetsi. Gari isiver ko kevang, chetha rapetsi vang. Kam survey dam nang langdam. Kalima kala. Akimi aphan ke alang ta nang support dun mati. Kalima kala. Di kalima kala. Oh, lasi akimi an aphan ke itum kam klempon pamit. Lasi mane pen kachortuk mane kethan tap kethan pru pensi keklem dam puke lapen ke itum ta mathapon pidin. Athe alangtum ke KSA keja atum. Lasi non konat ma kelele adim an sitame netum ta bor-iponpo. Ningkan phongbong Ahok. Kaita ningkan pho pu ningje nangkokji. Athe bang MAC, EM nangkeman ta atum jongsi aphrang pen tovar klemlo, Dipluso along tovar along klem, Richard Tokbi kuribo jabo nalage na. Eta belek scheme moilo. Kalima kala. Oh, non het vanglo Nihanglang, kuni, Nihanghat along adolong. Nelitum ahut neli MAC lo, neliphan nangthanlo, laso proposal pilo, CM aphan pilo, MLA aphan pilo, kadokave proposal vanok non adolong nangtum ta theklonglo, ingpu-elo tanglo. Lake neli under ahut la kamlo mati. Jongsi Dipluso along angbong atovar kai no langlongle lang ajalong la. Netum klemjok proji apotlo ke BJP sorkar atum. Aphrang pen jongsi opposition Congress atum ta sadi ko-an ningkan council solai bomlo ke. Pi apotlo ante klem pidam thekthedet. Aphrang neli aphrang ajong ta EM atum penang an klemlo, ningkan kep a-EM dolo. Kalima kala. Ansose a-EM atum nangmanlo. Sami non abang ke lahelo je. Duarbagori along development kelele dolang. Lali nelitum chini. Sami lake chingki chingvai singsar pensi netum CM Tuliram Ronghang pen a-leadership kevangji arni sami klemponji. Athe BJP sorkar non aphong ta vang ala. Lake neli ahok pen neli klang, klar et pensi neli. Ti media akorte atum aphan akiru kiparpiklo. Pini nelitum local MAC Richard Tokbi akehai lapen ke itum local town committee chairman Mongol Sing Terang lapen ke Duarbagori VDC chairman Sar Sarkar Rongphar lapen itum KSA pen dak nangkehumri nangkok lake patumi arni kangsam apor pen saitun mate tomon thepi vanglo lapen penang an ahem kanohok dolo. Laso kanohok aputhak itum local MAC karjulong pen alangli ning kangsam pen kipi kapajir, alang ning kangsam kipi kapajir kangtung do pusi alang birta longlon lapen ke alangli sitame neliphan nangthan pensi nangli tame nangchidun tha pusi neli nangchetongdun pen alang kipi kapajir apot nelitum KSA pen sitame alangliphan suri suri ning kangsam pidunlo. Neli men chethai ma? Neli men ke Angelson Teron, Dolamara Branch General Secretary. Therepo niphai 26 arni kangsam menmen tomon charting kevang ajok Dolamara Kakojan malom ongdung hemrit nahokdunlo. Duarbagori constituency arlo Dolamara arat atum tomon charting kevang pen hemrit kanohok abirta longsi EM barim Roton Ingti lapen alangli chor Rosemary Rongpharpi lapen Congress klembangphu bangphi atum pen kesung kepho ahemtun along an palidamsi aning aklong pen kerap pajirteka. Non malom aso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihino mophit puthot birta along vangthiklo. Karbi Anglong Autonomous Council election nangkelepo arui party aticket kehang atum aphai ke-ongpik angbong pen Lumbajong constituency pen ke BJP ticket ovemi Songjapo Peter Tisso aphansi pinangji pusi Lumbajong ovemi atum pen kehangpon. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut Lumbajong constituency pen ke non ovemi asongjapo Peter Tisso aphansi pinangji pusi kehang pedo. Palong nang ma? Palong nang, palong nang. Palong vek nang ma? Palong vek nang, palong nang. Ticket papi nang ma? Papi nang, papi nang. Atheke kedamtang ningkan pho angbong local MAC Roton Teron dolo. Bonta me kachingthur amo thekpon longle terason. Lasi non kevangjilang arni ke ovemi asongjapo Tisso asangho aphansi BJP pen MAC ticket pinangji. Lalo pulote Lumbajong ovemi ariso ejang atum ta paprangdun thekji. Lapen cherap chetudunji pusi ningjepon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang anparta kethe keding atum aphan Lumbajong angkang kedo ovemi ariso ejang atum pen kehangpi pado. Ke nelitum anuttin theklonglo, lapen nelitum ke kachechak longsi ke-onglo. Lasi lapuson abang ke nangnelo pu nelitum mathasi non abang ke ove kimi. Non abang ke ove kimi nangji pusi nelitum chingrumlo ove kimi, nelitum ove kimi nangji pulo lasi Lumbajong angkang arat la ove kimi nelitum chingrum thusi chingvailo. Te ilitum ove kimi te komat aphansi nangji. Nelitum kematha abang ke non alangli kaiketa BJP along kechepa-okdun pen keklem kechepadukdun pen rat aphan chepaduk abang pulo. Alangli Pitor Tisso abang aphan nelitum keklem kedam a-ot adur chinisi ning aklong pen kangsam kedo ajoksi nelitum abang ke pini arni abang ke Karbi Anglong non kikhibom akehai Doctor CEM Tuliram Ronghang aphan sitame chorolo pen choningrilo, alanglisi arideng pen ba alangli ahin pensi alangliphan labangso ticket piponpo, Pitor Tisso aphansi pipo pusi nelitum Lumbajong ove kimi arat atum abang ke ning chethelo. Lapen nelitum ke konane komane pu abang aphan ta kali, nelitum ke BJP ahokpet, nelitum ke BJP along kedo amonitlo. Lapen BJP aphan ning chethethip atumlo. Laso kachethip pensi kedamtang ason ma nangnipsi puthot kachingvaisi non abang ke Pitor Tisso aphan le cherapdun lonang, BJP a-workers lo, BJP along chipiduk abangphu pu chingvai pahemso, chingvaisi pini abang ke laso aphuthak rat along pachitanglo. Non nangkeleji MAC election mate council election nangkeleji dokdok kalilo, non nangkelelo. Pini penap angbong lo, lasi non ilitum kedamtang an ko-an ne kesung pen chechak nangbomsi ilitum vang nangbomlo. Lasi ningkan pho ta non pleng-etlo pu nangkoklo jo. Lasi non ilitum mane la Lumbajong arat abang ke nelitum la Lumbajong angkang pen la jirpo jirpi kadokave la atok anu pen kechingrumsi nelitum la press media chehang-iklo. Lasi nanglitum aphan ta nelitum lam nangthandunji ba lamthe nelitum la arat aphan parjui pu abang ke lahelo je. Non kevangji MAC election abang ke nelitum abang ke ove kimi mate non ingtangkring BJP along sitame high command along angsong anta keledun alangli chepadukpik, alangli Pitor Tisso akehai aphansi nelitum ahin pen kadokave chedonsar pensi alangliphan le ticket pi asonte CEM Tuliram Ronghang akehai aphan ta lapen dak kadokave kethe kiding atum aphan ta lasonsi choningrilo lapen alangli Pitor Tisso akehai aphan le ticket pi asonte nelitum ahin pen anta ansosi kecherap chetudunpo pusi nelitum kemathalo. Tisso pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Doctor Tuliram Ronghang jindabad. Jindabad, jindabad. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. 2022 apharman 56 National Cross Country Championship Kohima, Nagaland along There 26 arni kapadopon abirta KAT News along birta nangle. Bangso kachepate along kaprek kaprek state pen penang an riso ejang atum chetongdunsi chepatedun rengti. Lasonsi Assam state penta Diphu Athletic Academy mate gold medalist Sangpi Pokhila Engtipi kejapon along banghini atum lake Sangmir Teronpi lapen Harmon Timung. Alanglitum aphan Assam team pensi chepatedun. Sangmir Teronpi kachepatedunji lake 7 girls 4K run under 18 lapen Harmon Timung abangke 4 boys 2K runs under 16 alongsi chepatedun. Bangkethom atum aphan ke official asai along kechok chechot kedokok ajok Assam team pen banghini si chepatedun longchotlo pusi birta ripdun long. Pini Karbi Prime Time birta ke lapu-ansi kangton iklo, dobi thakme, kurvangthu.